Den último dékadanan a bira evidente e nesesidat pa renová i adaptá e enseñansa na skolnan di polis. E ahustashonnan aki den kuerponan polisial kada dia ta mas dirigí riba loke sosiedat ta pidi. Esaki no ta diferente na nos skol pa polis, kaminda ta reklutá e futuro agentenan, for di siudadanonan pa funshonarionan polisial. Esaki ta e sentro di selekshon i enseñansa den un organisashon dinámiko ku un aserkamentu teóriko-práktiko pa e funshonarionan haya konosementu di nivel i pa kuminsá antisipá e desaroyonan den nos sosiedat. Den e gabinete ehekutivo aktual, enseñansa i hustisia ta kai bou di responsabilidat di e mesun minister. E ta kuadra den su maneho di enseñansa i e maneho hudisial. Gobièrnu ta realisando trabounan grandi ku e sentido étiko, responsabilidat i konsenshi ku mester aportá na e pais aki. A distinguí un tarea importante di buska e armonia i desaroyo sostenibel ku henter komunidat ta karga. Den esaki no ta opservá únikamente e aspekto di kresementu ekonómiko. Mester tradusí e kresementu ekonómiko den mihó kalidat di bida. Un refleho di esei ta evidente den e esfuersonan di rekuperashon di bario, siudatnan pero tambe skolnan. Minister di Enseñansa ta rekonosé un desaroyo positivo asosiá ku e invershonnan den enseñansa. Importansia di e renobashon di e infrastruktura di enseñansa mi ta kere ta hopi importante no solamente pa bo pasobra ku nos studiantenan meresé un mihó kalidat di infrastruktura pero tambe ta nifiká un invershon den e posibilidat pa den futuro nos generá muchu mas fondonan ku ta bai direktamente den e studiante. Nos awor akinan nos ta pagando mas o menos 2.5 miyon na fasilidatnan ku no ta adekuado i na momento ku nos logra remplasá tur e fasilidatnan aki banda di tur e renovashonnan ku nos ta hasiendo na e momento aki, e lo bai nifiká ku nos ta resta un 2.5 pa 3 miyon florin pa aña ku era por bai den kumpra material, kumpra buki i garantisá ku e infrastruktura, por ehèmpel mas kòmpiuter i otro tipo di teknologia por wòrdu introdusí den nos skolnan. E konsekuensia direkto òf di esaki lo nifiká lo bai ta ku aki algun aña nos ta bai tin vários muchanan ku awe no ta haña oportunidat dor ku por ta no ta wòrdu motivá sufisiente pa nan pasa den sistema di enseñansa ku nan ta bai logra haña nan diploma. Loke mi ta mira tambe ta tumando lugá na e momento aki ta ku e inflashonnan ku ta wòrdu hasi ta motivando vários hende. E ta algu ku ta tuma su tempu pasobra tòg ta tin basta hende ku ya por ta pèrdè speransa ku sierto kos lo bai drecha. Pero bo ta mira ku e kosnan ta drechando, bo ta mira tambe ku diferente gruponan di maestronan i otro personanan ta ku wòrdu aserká nos ministerio i ku nan tambe ke duna un kontribushon positivo na loke ta trata desaroyo di enseñansa. I mi ta mira tambe ideanan ta wòrdu lansá awor akinan pa ban bin ku otro tipo di di estudionan, ban kontribuí na garantisá ku hóbennan ku por ta antes ta kai for sistema di enseñansa konosí komo e e drop-outs pa nos tene nan den enseñansa. Bo ta mira plannan tambe pa hóbennan ku no a logra na final di haña nan nan diploma. Ku tambe plan ta wòrdu lansá pa ban mira si nos por por ta den oranan di atardi òf ora di anochi duna hasi èkstra esfuerso i duna un parti di nos mes komo dosentenan pa logra ku e hóbennan aki ta haña nan diploma. E responsabilidat di e polítika edukativo nashonal ta pa rekonosé e retonan i yega na solushonnan inovador, serio i pertinente. Gobièrnu ta hunga un ròl importante den mantenshon di edifisionan i infrastruktura di skol i otro fasilidatnan. E minister ta konstatá ku e invershonnan tin un konsekuensia mas riba e motivashon di hende. Otro aspekto motivante ta ku skolnan tin e oportunidat pa brinda èkstra lès. E konsentrashon bia pasá tabata dirigí riba e parti di idioma i rekenen. E aña akinan nos a bisa tambe ku tin vak otro vaknan ku ta duna hopi kontratiempo e ora e skolnan mes por Hasi un petishon pa haña èkstra sosten. Kimen ekinan bo ta haña de dosentenan pagá na oranan di atardi pa nan por brinda e lèsnan aki. Kimen mayornan no tin ku paga nada adishonal. I nos ta kere ku esaki ta duna un oportunidat fair na e hendenan pasobra bo ta mira tòg ku tin muchanan ku no ta haña oportunidat pasobra ku nan no por paga un bijles anto nan no por bai mei ku nan ta haña e chèns awor. I banda di esei bo ta mira tambe ku tin vários muchanan ku no nesariamente Nan no ta bon den e les, pero ku nan a haña esaki tòg komo motivashon, komo tin otro nan ta bai, ku nan tambe a join i bo ta mira tòg riba nan mes nan a logra na oumentá òf mehorá nan slagingsresultaat, ke men e sifranan ku nan ta slag kuné. I mi ta kere esei ta loke enseñansa ta trata di dje, motivá hende. Banda di esho ku bo tin e partinan formal di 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 kòntròl ku nos tin ku hasi, pero pa motivá hende tambe pa nan partisipá den esaki i tin ku resultadonan bon. I nos ta riba e bon kaminda. Na momento di duna tur hende e oportunidat pa partisipá den enseñansa i respetá e studiantenan den e proseso, e minister ta referí na enseñansa obligatorio, ta dediká atenshon na renová infrastruktura, pero no ta pèrdè fo'i bista e kontenido di enseñansa. Hopi aña a diskutí over di leerplicht, pero ku ta tin un miedo pa introdusí leerplicht. I den parlamento nos a pasa tòg un bataya basta duru ku diferente miembro di parlamento ku no ta ta kere ku ta kla pa bin ku leerplicht. I a bisa ku ta awor òf nunka, pasobra ku nos tin e responsabilidat pa perkurá pa e muchanan ta na skol i nos tin un responsabilidat tambe pa protehá e muchanan, pasobra ku hopi bes nos no ta realisá ku E leerplicht no ta bini spesifikamente pa un hende ku ta bai skol tur dia ku su mayornan ta sumamente ehemplar. E ta bini hopi bes pa e e mayor ku ta un tiki mas fleksibel òf ku no ta sufisiente serio. I loke bo ta bai mira ku e mucha ku por ta ta krese den e ambiente ei no ta haña e oportunidat e ora ei kompletamente ku e meresé di haña. Anto ora ki nos ta bai dun'é e chèns einan. Banda di esei e ta nifiká tambe ku bo tin ku hasi sierto invershonnan adishonal pasobra ku Claro, ora bo bisa cu tur hende mester bay scol, e ta nifica tambe cu nan mester por drenta e sistema di scol y nan mester por keda den dje. Eseinan nos ta traha riba dje. Nos ta traha riba diferente otro aspecto tambe, por ehempel, e protocolnan cu bo tin cu tin na momento cu un persona no ta bin scol, con bo tin cu atende cune. Nos ta train nos leerplichtambtenaren pa esaki y nos yega na protocolnan firma cu e diferente schoolbesturennan pa asina ey conhuntamente nos carga esaki. Pasobra no ta un problema unicamente di gobierno. Minister Dowers ta impulsá un transformashon edukativo profundo na fabor di kalidat i pa no limitá e oportunidatnan pa desaroyo di hóbennan. E echo ku ta implementá enseñansa obligatorio ta oumentá e nivel di konsenshi pa perkurá pa e mucha haya e edukashon ku mester garantisá su futuro desaroyo. E minister di Hustisia ta konsiente ku mester tin atenshon na enseñansa ya ku e falta di atenshon pa enseñansa por resultá presentando e kuenta na Ministerio di Hustisia. E ta un kombinashon ku ta hopi amplio. Loke ku ami por konkluí na momento ku nos ta den komunikashon ku nos komunidat ku e hopi hende ta satisfecho ku hopi di desaroyonan ku nan ta mira. Loke ku e èkstra input ku bo tin ku hasi na enseñansa, pasobra ku si bo no hasié bo ta haña e konsekuensianan presentá na hustisia, ta algu ku kontinuamente ta den nos kabes. Ke men nos ta sinti tòg un responsabilidat awor akinan na enseñansa i hustisia pa hasi e kosnan èkstra, pasobra nos ta mira e konsekuensianan di biaha i nos ta mira e konsekuensianan di negligensia tambe di vários aña kaminda ku awor aki hóbennan ta paga den ku ku ya un preis hopi hopi haltu, pero famianan ta paga dolónan grandi i komunidat ta paga un falta di invershon. Den hubentut, den hoben di e pais aki. Nos por bira esei, pero e ta bai tuma nos varios aña ainda pa nos yega kaminda ku nos ke yega. Pero mi tin e konfiansa si ku si nos sigui e liña ku nos si banda awor aki riba tereno di enseñansa i ku koperashon di nos Ministerio di Salubridat Públiko i di Asuntunan Sosial, nos lo hasi un kambio den komunidat aki. Pasobra nos por hasiel i e ta bai logra. E relevansia di preparashon di polisnan segun un programa edukativo ta kobra mas énfasis den un sosiedat kompleho ku konstantemente ta konosé kambio. Preparashonnan di funshonarionan polisial ta inevitable pa nan kumpli ku e tarea úniko di mantenshon di órden públiko i pa nan por respondé riba e espektativa halto di komunidat pa ku polis. E kuerpo bou di maneho di Alto Komisario Richardson ku pa hopi tempu kaba a definí su maneho stratégiko ku atenshon pa diferente funshon. Komo kuerpo polisial bo ta operá den un environment manera nos ta bisa ku ta hopi dinámiko. Dus komo organisashon bo tin ku perkurá ku semper bo ta bo tin e fleksibilidat pa bo adaptá Na e kambionan ku ta sosodiendo rònt di bo. Pa duna bo un ehèmpel, mas i mas nos ta ripará ku kriminalnan ta hasiendo uso di medionan di komunikashon mas sofistiká i esei ta pone e druk riba kuerpo polisial ku nos por, ya, desaroyá nos mes riba e tereno ei tambe pa asina bo por purba di keda on top of things manera nan ta bisa. Dus, bèrdat nos tin hopi diferente unidat i funshonalidatnan ku nos a. Creciendo den cuerpo mirando cu e mundo ta cambiando y como corps, cuerpo policial bo tin cu keda Ja, adaptá bo beleid i adaptá bo funshonalidatnan ku bo tin den bo organisashon pa asina bo por kombatí sierto desaroyonan. E struktura di enseñansa pa polis a kambia. Awe konosé diferente nivel pa desaroyo kaminda asta kuerpo polisial tin e potenshal pa prepará su propio alto komisario. Ademas di e aspekto di entrenamentu físiko ta desaroyá entre otro tambe e abilidatnan soshal di e kandidato i aspirantenan pa polis. Tin hopi énfasis riba esaki, dunando un bon imágen di e kuerpo, aspektonan esensial i importante ku ta haya den e edukashon pa polis. Bo promé lès ku bo haya nan ta enfoká hopi riba e echo ku bo ta polis. Kiko nan ta ke men ku esei bo ta e polis i eigenlijk esun ku ta dicta, dus no dicta pero eigenlijk heel directief, no? Polis bo ta, dus esaki men para fuerte, bo tin cu duna ordo y e pueblo tin cu sigui bo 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 eigenlijk bo instructie. Esey tabata eigenlijk un un mentalidad, ami ke wak un tiki otro mirando cu nos mundo ta emancipando. Dus awor aki bo tin cu purba y trata dus di convence hendenan mas cu antes cu bo ta bisa nan haci, dus bevel is bevel, nan ta volg je, pero awor aki eigenlijk mi ke wak e polis toch como un Un entiteit ku ta ya mas riba e overreding manera nan ta bisa o konvensé dikon nos tin ku hasi sierto kosnan. So esei ke men mas deliberashon, mas openheid pa tambe e opinion di komunidat. Pasobra hopi bia nos ta kere nos tin tur e wijsheid in pacht. Komo organisashon, pasobra nan ta siña nos di pensa asina, pero tin hopi sabiduria ei for. E fasetanan edukativo diverso di e skol pa polis ta kuadra den e maneho di enseñansa i formashon di un minister ku pashon pa tur dos área. E desaroyonan pa reklutá polis ta hiba ku pa loke ta kantidat no por tin mas diskushon. I e parti interesante tabata ku di un manera of otro e hecho ku ta tin diferente otro opleiding a manera stimulá tambe e komunidat pasobra nos a haña despues di e opleidingnan aki un aanmelding tremendo di di personanan ku ta interesá pa bira polis i awor aki nan bo ta mira ku no tin un problema mas pa forma un klas di di studiante pa polis. Nos ta kada aña tin ku nenga un kantidat di hende ku ta desea di drenta e opleiding. Den momento aki nan nos ta bayendo den direkshon di kasi shen polis ku ta den trayektoria di opleiding. Esei ta algu ku den un periodo di gobernashon ta difísil pa a yega, pero nos a yega e kaba i nos lo sigui e aña akinan probablemente ku un grupo òf kuarenta atrobe den opleiding i e ora ei mi ta garantisá e komunidat ku pa loke ta trata kantidat di polis no por tin diskushon mas. E diskushon ku bo ta ban haña awor akinan ta kon bo tin ku hasi uso di bo polisnan di e forma mas optimal i kon bo ta hasi uso E fasilidatnan ku bo tin den bo komunidat ta asina garantisá un resultado mas optimal posibel. Eseinan ta partinan ku nos ta traha riba dje tambe hasiendo diferente análisis na kuerpo polisial i tambe formando i dunando trainingnan na e gruponan ku tin e kuerpo polisial kaba pa nos por yega bai na e next level bo tin ku bisa ku un kuerpo polisial mester funshoná den e temponan moderno. E ta rekonosé ku tin un kuerpo polisial den desaroyo sumamente positivo na e momentonan aki i e ta sinti ku e desaroyonan di formashon den e kuerpo ta Kla pa bai na e siguiente nivel multidisiplinario. E siguiente nivel ta pa bai inkorporá tur e opleidingnan ku ta tuma lugá den e sektor di hustisia i asina bo krea un akademia di hustisia na pais Aruba. E lo nifiká un koperashon manera ku nos tin kaba ku EPI na e momento aki pa un parti di opleiding i e ta nifiká na final di e trayektoria tambe un koperashon muchu mas amplio ku universidat kaminda ku nos lo por perkurá pa na e nivel di mas alto E nivel akadémiko, zowel riba e gebied di veiligheid, dus seguridat, e parti di management i e parti legal ku nos polisnan ta sali e ora ei bon prepará ku nan por asumí e responsabilidat den nos komunidat. Nos opleidingsstructuur a kambia dermate ku Kuerpo Polisial por leid op su propio korpschef. Es decir, nos tin diferente nivelnan den nos di enseñansa ku bèrdat despues di e ban bisa nan middle management nan por bai e HKO ku ta riba un nivel di hbo pasobra e HKO ta prepará bo sa ta e hoge kaderopleiding i e kaderopleiding ta prepará bo pa e posishonnan haltu dus di inspecteur bai ariba. Es decir esei ta un ya nivel akadémiko kasi dus nos tin e diferente nivelnan den nos trayektoria di enseñansa. Dus p'esei mi tabata haña un di e e desaroyonan hopi positivo e ta ankrá den nos landsbesluit opleidingen ku nos institushon di enseñansa por. Duna tipo di opleidingen aki pa hisa e nivel tambe di nos coleganan.